Спортшик – тренд. Бұл спорт, классика, немесе нәзік стильдердің үйлесімі. Әнші Риана, сән ханшайымдар Хейли Бибер, апалы сыңынды Белла және Джиджи Хадид осы стильдегі киімдерді күнделікті өмірде қолданады. Базалық киім джогерге сай спортшик стилінде 4 образ сынамын. Джогерді осындай тоқма жидемен, джогерді осындай жакетпен кеңсеге және кездесулерге киіп баруға болады. Ақ жиде кез келген арудың гардеробынан табылады. Оның үстінен осындай корсет киіп, образды сәндете түсуге болады. Бұл образды аяқ киімнің екі түрін ұсынамын. Басы үшкір туфли, немесе ақ кроссовки. Бұл эко былғарыдан жасалған жиде. Осындай образда кешкілік жиындарға бараласыз. Басысы киіміңіздің көптігі немесе оның бағасы емес, оны талғамен үйлестіріп кие алуыңызда. Сәнді болыңыз.